KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni August kha ni 8 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat le a nunung lamah Pu Suan Kim in ah CNF te i lungtup, amau i deih dan, a gamtat dante uh pen Zomite in ah tel toto ta dingin ah ka um hi cih vai tawh kisai ama i genna tawmkhat zong a nunung lamah ngaihna nei ni. A masa in ah i gen ding thuthang masa ahih leh CB makai pawlkhatte le NUG makaipipa a kipan KIO KIA makai bu nihna gulmawte pen kamkupna kimuhkhopna nei thei hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah CB kipawlkhawm phuaih gukte sung panin ah makai pawlkhat le NUG kumpi tu laitakin ah a sempak maw, Duela Sheila a kipan KIO KIA galkap bu nihna gulmawte pen Kachin Pyine Laiza myo ah pen a thu kikupna uh CNO CNDF thugenkhuan ngah ahi Salai Ten Min ah ama i Facebook laimai ah laisuahsakna nei hi. Hih vai tawh kisai a genna ah pen hih Laiza khualzinna tawh kisai in ah, hih Laiza khualzinna tawh kisai in ah CNO CNDF Salai Ten Min in ah a genna pen 2021 panin ah thautawi kum 4 a cingsa mate, kum 4 naupangte ci-in ah khualzinna pen a manpha mahmah khualzinna khat hi-in ah sin lai ding a kipan sep ding bawl ding tampi tak pen kitheikhia hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah a zinna ah pen kipawlna dangte pen nawngkaisak nading geelna cih bang hi het lo in ah, hih sangin ah kipumkhat zaw a nasepte hanciam zawk ding pen tampi tak sin beh ding in ah hih zinna tungtawn in ah ka theikhia, ka ngahkhia uh hi ci-in ah gelhna laisuahna nei hi. Tua bek tham lo in ah KIA KIO makai galkap bu nihna pa gulmaw i genna dingin ah a ki-ummawh Salai Ten Min genna sungah ahih leh pen Chinte pen bawng nih tawh kibang in ah CC le CB pen a bawngte nih bang ahi hi. A hawl ding a kician khat a kisam hi ci-in ah galkap bu gulmaw i gen dingin ah a upmawhhuai thu khat ci ding maw, gulmaw i gen dan in ah Salai Ten Min in ah pulak khiatna nei hi. Hih Salai Ten Min i pulak khiat dan i et tak ciangin ah man mahmah ci ni maw, a diakdiak Chin State sungah bawng nih om suak mate, khat ahih leh CB, khat ahih leh CC hi. Bawng lengkai, bawng nih a kizangte bang pen khat bek kizang thei cih bang om lo, a nih mah in ah a kizat kul, ahi zongin ah a hawl ding pen a kisam hi. Tua ahih manin ah hih a hawl ding pen KIA hong hi ding hiam cih khat a hong lunglut huai to ci ni maw. Tua hi-in ah KIA in ah mailamah CB le CC pen hoih takin ah hong hawl thei diam cih zong hong lunglut huai to in cin, CNF in zong a zahtak mahmah KIA te mah hi pah in ah, CB in ah zong KIA te pen a mai et mahmah ahihna dungzui in ah KIA i cih dandan pen CB le CC in ah pen hong mang lel ding cih pen a kimukhol thei maw. Tua ciangin ah ei mi khat in ah Chin State a dingin ah vanlei vanzuakna lam maw, sipuazi makaipi huanzi hong ngahkhia hi ci hi. Amah ahih leh pen PhD maw, Doctor Lian Za Khup hi-in ah, amah pen a panmun nidangin ah Khalkha University a makaipi a sem ngei in ah, tua mun panin ah pension a khawl khin khat ahi hi ci hi. Tua hi-in ah SAC in ah Kawlgam bup ah panmun pen khelna tampi tak a neihna zong om in ah, a paisa a Chin Pyine kumpi maw, Chin Pyine huanzi ei Zomite khat in ah a ngah hi-in ah, tua pen khelna om nai lo in ah, tu-in ah hih sipuazi lam maw, ei mi khat mah maw, Zomite khat mah in ah panmun hong ngah thak beh ahi hi. Tua ciangin ah a banah Zotung, CDF Zotungte i mun le mual ah pen CNF te in ah nasia takin ah sakhan bawlna nei hi ci hi. Hih Zotungte i kiphualsatna ahih leh pen Khalkha le Matupi gamgi lamah a om uh hi-in ah, hih mun ah pen a paisa hun pek panin ah CDF Zotung in ah CNF te pen mun a luah loh nading in ah zong lai tampi tak ngetna nei hi mah leh tuni tan ciang dong pen paikhiatna nei bek tham lo in ah Zizua myo ah pen nasa takin ah sakhan lamna zong nei beh lai hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah amau CC i thukhun sungah ahih leh pen amau i gam mun takah pen suakta takin ah om theih nading zong thukhun khung uh hi mah leh CNF CNA te in ah hih bangin ah Zotungte i ki-ukna gamhuam sungah hih bangin ah a bawlna hangin ah Zotungte lam panin ah hih Zizua myo pen a suakta khin SAC om nawn lohna myo hi mah leh bang hangin ah hih bangin ah hong om uh na hiam ci-in ah a paisa hun in ah Zotung, Zophei, Lautu, Mara, Senthang cih bangin ah hih phoih ngate in ah amau i omna panin ah a paikhiat dingin ah zong ngetna nei khin uh hi ci hi. Tua hi in ah paisa hun in ah CNF CNA te in ah Zotungte i ukna huam sungah CDF Zotungte i phalna om lopi in ah Siatalang khua le Lutaw kikal ah sakhan koih in ah tua mun panin ah mawtaw a paite tungah sum ngetna zong nei uh ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah zong a kihepkhiat ding uh ngetna nei uh hi mah leh hih bang thu le late hong pai toto ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah amau CC sung zong kilemna om het lo hi. CNF CNA te pen thu kineisak nuam lua in ah ko cihcih a mang ding hi lel uh teh cih bangin ah gamtang to, hong gamtang ahih manin ah mailam ah amau CC sung zong kilem lohna pen hong khang tektek kha dingin ah ki-um ahi. Tua ciangin ah Mara sung pen buaina hih bangin ah a pianna hangin ah amau supporter-te pen kikamtamna om in ah kithatna ciang dong tung hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah US Indianapolis ah CDF Mara supporter-te khat in ah MDF Mara supporter-te khat pen tem tawh dawt lum hi ci hi. Tem tawh mi dawt lum pa maw, CDF Mara supporter pa pen palikte in ah man pah cih thu kiza hi ci hi. Tulaitakin ah Matupi gamhuam Mara tangdung tengah CB tawh kipawl maw, MDF Marate in ah CC tawh kipawl CDF Marate i omna teng pen nasa takin ah a do uh ahi hi. Tua hi in ah MDF te lam panin ah hih CDF Marate i phualpi pen la khin ta hi ci-in ah zong kiza hi ci hi. Tua huhau in ah supporter-te kikal ah minam khat sung kitheihsiam lohna piang hi kha ding hi ci hi. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah minam khat le khat kitelkhialh theih nadingin ah hih bangin ah CNF te i deihna a tangtung thei hong suak cih ding ahi hi. A beisa hun pekin ah i gengensa mah bangin ah CNF te in ah thautawi khat le khat hi ta leh minam khat le khat kilem loh theih nadingin ah thautawite a tuamtuam mate a neu nono hong koih in ah hihte in ah a deihna bulpi in ah thautawi picing om lo ding, a neu nono in ah kikhen thang ding. Ahi zongin ah CNF in ah tua teng pen humbit suk ding mate, thautawi picing omsak zo lo ding cih amau i ngimna ahi hi. Tua ciangin ah a banah Halkha khuapi sungah pen kido kikapna piang vat in ah palik khat in ah a nuntakna bei lawh hi ci hi. Chin State i khuapi maw, Halkha myo veng laizang lamah maw, August kha ni 7 ni sun kim pawl in ah mipi galkapte le SAC te kikal kido kikapna piang vat in ah Chin Human Rights Organization maw, CHRO te lam panin ah laisuahkhiatna nei hi. Halkha mipi khat i genna pen zingsang lam 11 kim pawl in ah khuapi sungah thau neu thaupi a ging ka za hi. Koi mun koi tak koi veng cih pen kicial lian in ah ka thei kei hi. Halkha pen tunai huam sungin ah thau ging pen om thapai den hi. A paisa hun in ah zong SAC in ah kiteelna bawl ding cih a kigenna kipan pen nisim phial in ah thau kilawn kiza den hi ci-in ah Halkha omte khat in ah genna nei hi. CHRO te in ah hih bangin ah kido kikapna tawh kisai in ah amau i genna pen Halkha om palik khat pen mawtaw a hawl laitakin ah a kikap ahi hi ci hi. Palik len lamah pai vingveng a mawtaw hawl vingveng hi mah leh palik len a tun ciangin ah a liamna nasia lua ahih manin ah a si ahi hi ci hi. Khalkha myo pen a paisa August kha ni 3 ni in ah nitak lam in ah kido kikapna thauging, thaupi ging kiza in ah hih thaupi puahkhapna hangin ah mipi khat in ah zong liamna ngah hi. August kha ni 3 ni sunkim pawl in ah zong Khalkha myo sungah SAC in ah matna a nei ahi hi. Khalkha myo sungah pen tunai huam sung teng pen buaina hong om keukeu ahih manin ah bangci ciang dinmun hong tungto ding hiam? CDF Khalkha ten lah tukum sungin ah Khalkha khuapi kap zawh nadingin ah hanciam cih khawng a lai sung khawngah suahsakna khawng hong neihna hong om ahih manin ah hih vai-ah pen Khalkha myo ngiat ah hih CDF Khalkhate maw gamtang zeuhzeuh ahih manin ah Khalkha pen hong kap ngam takpi ding uh hiam cih pen hong lunglut huai to mahmah ding hi. Tua ciangin ah a banah Zomi Amyotha Party ZNP pen SAC kumpite lam panin ah hih gamvai tawh kisai mate hih kitelvai ding tawh kisai in ah party khat in ah a matpongten piakna nei ta hi ci hi. August kha ni 7 ni in ah Zomi Amyotha Party maw, Zomi National Party pen kumpite lam panin ah kitelna adingin ah party khat ciaptehna matpongten pen SAC te i khutnuai ah om media te in ah a ngahna thu lahkhiatna, pulakkhiatna nei hi. Zomi National Party ZNP pen matpongten a ngahna tawh kisai in ah August kha ni 7 ni in ah a kitheikhia ahi hi. Gamvai tawh kisai party matpongten a siauhna uh tawh kisai in ah thukhun tawh kizui in ah pohmah kua tawh kituak kitukalhna om lo ahihna dungzui in ah matpongten a kingahsak ahi hi ci-in ah kitheikhia hi. Amau i matpongten party i kiciaptehna ahih leh pen 59 ci-in ah kipsakna nei uh hi. Hih Zomi National Party pen 2025 tukum maw April kha 30 ni in ah kitelna ah mekuang lui theih nadingin ah party khat adingin ah a siau uh ahi hi. June kha 24 ni in ah hih party in ah election ah mekuang lui theih nadingin ah a ngah ahi hi. Tua khit tak ciangin ah hih kumpite lam panin ah matpongten a neih nading mate a thakte in ah a siauh theih nadingin ah July kha ni 3 ni in ah U Thang Siang Khai makai in ah a siau uh ahi hi. Ukna bul uh SAC te in ah 2025 December kha kal thumna le kal lina sung a kipan mai kum 2026 January kha kal khatna kal nihna ciang kha khat sungin a hun la in ah election kitelna bawl ding in ah party tuamtuamte pen hih bangin ah a siausak ahi hi. Chin State aitang in ah matpongten a ngah khin ahi Khumi National Party le Chin Pitit Congress Party a kipan Zomi National Party hih thumte pen Chin State adingin ah party thak hong kidem dingte uh ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah bangci dan ciangin ah SAC in ah election hong bawlto ding hiam cih pen kithei lo hi. Nidang dan in ah a mun le a mual ah mekuang lui in ah va hih ding cih pen hi thei nawn lo ahih manin ah amau pen koi dan in ah hong gamtang to ding hiam cih pen kithei nai lo phot hong suak maw. Tua ciangin ah Tedim a om SAC te pen Tedim khang a khua ahi Lamzang khua zani August kha ni 7 ni in ah galkap pawlkhat pen paisuk ahihna thu kitheikhia hi. Vai tawh kisai in ah kido kikapna om lo in ah Lamzang khua ah themvei sung nai khat zong khawl lo in ah kilehto kik pah hi ci-in ah kitheikhia hi. PDF makai Sian Kip Cin in ah ama i Facebook laimai ah pen SAC te pen Lamzang ah om hi ciat lel uh hi cih pulak khiatna nei hi. Ama i gen nop ahih leh pen PDF Zoland in ah kap lo in ah nuamtakin ah omsak uh hi, kipawl uh hi cih bangin ah a gen nuam ci ni maw. Hih vai tawh kisai bel a kap lo hang kipawl cihna zong om lo hi. Nidang in ah bel SAC te a vak khiat leh va kinawngkaisak, a vak khiat ngam loh nading cih ciangin ah kigamtang hi. Ahi zongin ah tuhun tak ciangin ah tua dan sen hi nawn lo in ah myo la ding cih hi ziau ta. Ahih man hih bangin ah galkapte vah ningning nate khawng pen PDF Zoland in ah Tedim gal kitai zawh bangmah buaina bawl nawn lo uh hi. Bang hiam cih leh hih bangin ah buaina hangin ah phattuamna hong pia lo hi maw. mipite patausak le galkapte sinsosak lel ahihna dungzui in ah amau i ngimna pen tua dan sen hong hi nawn lo in ah mi uh bangci leng la zo ding cih tawh hong gamtang ta uh hi. Tua hi in ah a paisa uh hun in ah zong mi uh kilak ding pen nai mahmah ta hi a ci zong om maw. Ahi zong tu nai huam in ah Falam buaina khawng om toh tak ciangin ah PDF Zoland in ah Tedim lak vai ding tawh kisai in ah bangci dan ciangin ah ngimna hong nei to ding hiam cih bel kithei lo hi. Tedim pen hong la veve ding uh hiam cih pen pawlkhatte in ah pen Tedim pen kap veve ding a ci zong om maw. Ahi zongin ah hih bangin ah Tedim kap hi lehang ei a ding a bang phattuamna om ding hiam cih zong om kawikawi in ah, ahi zong amau lam panin ah bangmah pulak khiatna nei nai lo. Ahih manin ah kap ding le kap loh ding pen mailamah amau i kalsuan dan pen hu ngaih tohtoh ding hong suak phot ding hi. Tua lo Chin State sung thuthang hi ta leh Zogam sung thuthang om a hot news lua om nawn pak kei in ah, tu in ah banah Pu Suan Kim in ah CNF, CNA te i a gamtat dante pen Zomi pawlkhatte i lungsim hong sukha ta ding hi mate. Zomite in ah amau i gamtat nop, amau i gamtat ziate pen kitel semsem ta in ah ka um hi cih vai tawh kisai ama i pulakna gennate video tawm khat ngaisuk ni le maw. A toma sentence khat tawh gen ding hi leng, Kali Kabaw le Chin Pyine amau khut nuai koih nuam hi ziau. CNF te lunggulh. Tua dan lian ei zong koih zo hi leng a ki-ut ahi ve. Zomite zong Chin Pyine le Kali Kabaw gambup Zomite khut nuai a kikoih nuam ahi ve, en zong koih zo leng maw. Ahi hanga tu tadih CNF te hong hat pen ngiau ahi ve. A mi a tam pen lo napi uh in ah amau pen gamdang lam sanga zong pilna, Indiana cih khawng zong ahi, pilna sang uh, Dallas a Indiana pilna sang uh. Tua cianga mun tuam gam tuam ah zong a diankhiatna uh maw, hih naingan yi vai ah a dian uh, a lungtang uh zong khauh maw, a gen uh zong gen hak. Tua pen Khalkhate a diakdiak Khalkha Thantlang maw. Thantlang le Khalkha i cih pen Laiholh i cihcihte pen a tamzaw Thantlang le Khalkha. Tua lo sungah pau tuamtuam Lautu cih khawng, Senthang cih khawng, a Zophei Zotung a tattata om. A yang Zophei ciangah pen tua i gengen Thantlang sungah Zopheite a hat penpen maw. En a Khalkhate nang en zong khat veivei Zopheite pen cimtak uh. A hang pen Zopheite leadership pen tu nai-ah, tu khangah Zopheite pen nidang sangah zong hat zaw maw. Tua ciang Zopheite pen tu tadih kicimtak mahmah. Bangbang hileh CNF te i, ai kei leh Laiholh kampaute i Lairam a cihcih uh numei naupang nangin in Lairam a ci ngiat uh ahi ve. Chin Pyine pen amau Lairam a ci ziau lel uh. Tua hi cianga Chin Pyine bup, Kali Kabaw bup ah pen Lairam Chin mi na cih leh bang dinga Laiholh pau lo na hiam a ci nuam uh hi zen ei, numei naupang nangin in. Kei zong Malaysia 2005 pana 2007 kum kipat ciang khong om kai ve, kum nih cing lo deuh maw. Tua hun sungah kum khat dek UN a sem inah, nisima inn mai-ah an lei zaw ding maw, ai kei leh a lei gei khawngah va puak va paisuk ding inah an lei zaw ding maw. Tua kihi den inah inn mai-ah an zuak Khalkhate nupi khat om ahi ve. Amah pen amah i ngaihsutna sungah, tua Khalkha nupinu khat i an zuaknu ngaihsutna sungah, Chin na cih leh Laiholh na pau ding hi, hi ngiau ahi ve. Chin i cih limlim leh Laiholh pau ding. A lungtang sungah tua teng. Tua pen amah kia na hi lo. MB, Jalan MB cih kim kha, CRC zum kim ah pai leteh, zu khamkhamte nangen zong, a kilailaite nangen zong, Chin i cih leh Laiholh paupau ding, tua lungtang nei uh ahi ve. Tua pen Khalkhate khauhna maw. A lungtang sung vuah nainganyi tawh kidim. Zomite leuleu pen nainganyi tawh kidim lo, kik bilbalin tun gen en Zomi sung bangah nainganyi cih pen pawlpi sungah kizang inah, ahi hanga siaten nainganyi gen lo ding gen ngiau ahi ve. Ahi hanga a kisap ciang, kitel hun ciang le pawlpi sung kimakaih dan, siate inah nainganyi bekbek zang. Pawlpi sungah maw, koima pawl, koima pawl khempeuh ZBC ahi zong, gentehna ZBC bang gen sia leng, a siatna uh gensak leng maw, ZBC a bang hi leh a siatna uh gensak ni. Pawlpi sung bang kizang, naingan yi kizang. Office bearer i ci dia, OB tena a panmun uh amau khut sungah a om ni nga tampi tak kigel ai ve. Tua OB te executive authority pen sang mahmah ina, ZBCA sungah a nuai lama representative tangmite i thuneihna pen OB ten pen strike dawng thei. Tua zah a naingan yi om ai ve. Ka gen nopna pawlpi sungah naingan yi om dan. AG sungah tua bangmah, Siamungtong pawlpi zong tua bangmah, Seven Day ah, EBC ah tua bangmah, RC nangen zong a tua hi zen ai ve. Robert, bang hi hua, Siampi Kimpu deih lote pen Mikang pawl a lut kik zen. Tua zong naingan yi mai lele. Ka gen nopna bang hiam cih leh Zomite pen ei naingan yi pen sep loh ding a gengen in a yang koi taka kisem hiam cih leh ZBCA sungah zong kizang e. Full Gospel sungah zong kizang e. Far East ah zong kizang e. AG sungah zong kizang e. Pawlpi sungah naingan yi zang ina, a pualam naingan yi pen gen loh ding a koih mawk. Tua pen khial. Mindset pen khial. Tua ciang naingan yi a kinte muhdah ding dan nga ngaihsun. Tun gentehna, Zomi sung bangah tulaitak hong dampih siate lakah huzap a nei penpen nih teel ding hi leng, Dr. Pau Khai, Sia Pau Khai le Sia Mung Tawng hi gel pen Zomi sungah huzap a nei mahmah hi ve maw. A khat in pen Zomi movement a full a panpih, a ding tiuteu a Sia Pau Khai in pen a kician taka panpih. Sia Mung Tawng in pen Zomi movement zong panpih, Zomi khempeuh zong panpih. Tua hi cianga tu nainai cianga pen Zomi movement cih khat le Zomi khempeuh cih khat pen ang kidang kei khat a hong om hiauhiau cia Sia Mung Tawng te khong zong pen amau zong themcik ang kidawm kei ve. Ahi hanga Pasian in tua mun santaka Sia Mung Tawng bang a zang dinga, Zomi khempeuh a gawm tuah dinga a zang nuam a le amah pen a kidop ding hi lo. A khut a sawp ding hi lo. Maw, tulaitak Zomi hiza buai laitaka a sem thei dinga nang Pasian deih le tua pen khut sawp ding hi lo ina, a koici ma pan ding, koici ma lak ding cih zong a kisapna ciang om. Gentehnan Philip Lian Khen bang Zomi sungah mipil penpen khat ahi zonga tu tadia pen Zo Mung Mung bangin pu banga nei a, Zo Mung Mung in a genna hileh, Thang Suan Mung in a genna hileh, Philip Lian Khen i phalna lo tawh bangmah gamtang ngei keng ci zen ahi ve maw. Tua tungtawn ah hileh Philip Lian Khen cianga bias ding tawh kibang ahi ve tulaitak dinmun ah maw. Tua bang dana Philip Lian Khen pen bias, Sia Do Khup pen bias. Tua banga pawlkhat ten zong Sia Pau Khai te khong bias dinga mu ding ahi ve, bang ci Zomi movement tah panpih ahi cianga. Tua bang dana kimuh dan om kha ding ahi zonga makai mite ettheih zahtakte a diakah hih Zomi cihna sungah tulaitak mipi na nek theih penpen ding ka gen sa mah banga Sia Mung Tawng le Sia Pau Khai om. Tua lo dangte zong mite nek theih vive hi. Ahi zonga amau gial kilang pha deuh maw. Tua khit cianga Philip Lian Khen om. Tua cia hih bang tenah bias lo theithei a gamtat ding kisam. Tua cia khut sawp ziauziau cih pen kingah lo. Zomite hiza kibuai, Zomite hiza simmawhna thuak, tua pen khut sawp ziau tawh kingah lo. Tua hi cia tua pen nong ngaihsut phat ding uh zong kisam mate. Ok. Hina tulaitak siang mahmah ta maw. En ai gen, CNF ten a lunggulhna uh pen khamtungah a siang siuseu lele bang deih uh hia taktaka. A deih mahmah uh pen bang, mi khempeuh ama khut nuai koih ding hi ziau. Mi khempeuh ko a hi a ci nuam ahi ve. Dena kong gen, UN campaign ka sep lai inn mai-ah an zuaknu pen Chin mi na si maw? Hi e, Chin mi e. Laiholh na thiam maw? Laiholh na siam hiam? Kei Laiholh le nang Laiholh kibang lo cih dinga lah hi lo deuh. Amau Laiholh a cih cianga pen Khalkhate pau, Thantlangte pau maw, Zophei tawh a kinai a hiang Khalkhate pau Laiholh pen amau Laiholh ci uh ahi ve. Tua pen Chin mi hi napi bang dinga Laiholh siam lo na hiam? Tua pen amau lungtang sungah, mi khempeuh phial lungtang sungah tua bang kituan inah, tua bang ngaihsutna nei. Minam khempeuh in tua banga nationalism ahih kei leh politic lamah a lut liang lah hi tuan lo, hoih tuan lo. Tua bangmah a CBC USA cih khong zong nidang zong gen ngei ing. Pawlpi member bekbek pen a za val tham a om in, pastor bekbek zong 60 bang a om ahi, reverend khawng maw. Tua bang mite kipawlna sum tam mahmah ahi ve, sawm a khat tampi tak om in. Tua sawm a khatte uh million 12 bang zang zawzen ahi ve. CNF tungah piak ding. Tua hun lai-a pen CNF in a gamtat uh pen a lian penpen Thantlang a kap uh. Tua ciang sim lo a dang teng a kap pen ZRA hong kap ahi ve. Zomi tautawite kap ahi ve. Tua ciang toma en ding hi leng tua million 12te pen mangthang lo hi zenzen hi leh, teng 5 khawng bek CNF ten ngaina, million 11 le lang, teng 100 le teng 10 le lang tang bang pen mangthang ahi ve. Bawi Lian Mangte khawng khut tungah ki-ap in, Bawi Lian Mangte la mangthang ta. Tua ciangah Reverend Van Bik cih hiam aw, tua pa i GS sep laitaka sum kipiakhia hi na. Tun buaina a kimih cianga GS sem pen Doctor Ceu Lian Thang hiam aw khat hi na, GS a septe. Tua ciang a kikal vuah kei hun hi kei, buai hang tun kei hunin buai nawn lo hi cih teng tawh amau pen hi biai bawl in a, tua tawh buai uh. A zenzen a tua tawh buai lo bang hi leh, tua Zomi thautawi i cihte, Zoland ahi zong, ZRA ahi zong, tu laitakin na omna munte uah om zo lo kha mai thei. Gentehna in ZRA bang hi leh Zomi khempeuh boundary maw, nesat ciangtan om lo a i gamtat nop ahi hanga, Kawlgam lamah a dekdeka Chin Pyine sungah kigamtat ding pen baih lo semsem ding. Ahi hanga tun Pasian na awi sam lo. Khatkhatte khempeuh pen maw, naingan yi bekbek na sem in a, a sawm a khatte uh sit lo, a sum neih khempeuh sit lo, galvai bekbek a pekkhia ziahziah cianga Pasian in tua pen na awi sam lo in a, a sum teng mang hilhel mawk ahi ve. Sum teng 100 val mang cih pen a hoih ahi ve, a taktak a bel maw. Pasian in awi lo, mang. A mang lo hi zenzen le dan i gen Thantlang la amau tup taktak pen SAC bei siang ding ci hi peuhmah lo. SAC a do kineih ding, mi khempeuh khutnuai a koih ding. Tua pen amau tup hi ziau. SAC a do kineih, zo zo lo maw, zo e. Thantlang bang do suak nuam le zo lua uh, ahi hanga zo zo lo banga om lele, SAC do ngawh nawn lo lel. Bang hih zo? SAC do khempeuh tua taka Kawlgam sung naingan yi, Kawlgam sung buaina huhau a na a sa khempeuh panpih ding ang ding lelin hong panpih kei in, training pia in, khat khit khat. Zoland te na ngen pen CNF ten training piaksak, tua hanga tuni dong ciang Zoland in CNF pen tanyaw sin nei. Langpan ding haksa sa uh. Ahi hanga amah i gial taktak, CNF i gial taktak pen tun kidawk semsem a ciang Zoland te bang langpan loh theih lo hi tai, ngaihsut ding hi tai. CNF i gial bang, Kali Kabaw khempeuh, Tamu, Kawlpi huam khempeuh, Chin Pyine khempeuh a veka amau khut sung hi ziau, Gangaw ciangah. Hih khempeuh Kali Kabaw, Chin Pyine tua khempeuh pen amau khut sungah koih nuam hi ziau lel. Tun zong tampi tak koih zo ding tawh kibang. Ahi hang, zania ka gen dana amau momentum maw, all time high pen hong keta. Tun CNF pen, a CNF taktak pen a 1000 khawng a phak leng hi ding ahi ve maw. Tua 1000 khawng a phak le, a tabeh teng tawh 2000, 3000 hong pha lai mai thei zong pha khol lo thei. Hih teng kek in a kim a pam teng sawksawk le amau zong bai. SAC tawh kipawl lo peuhmah CNF in bangmah tang zo nawn lo, bang hang hiam cih leh nung deuh a Rihli khem khaw lak kei uh hang, Sulbung khaw tun kei hang, nasia taka gamtang lai kei ding uh, a thautang uh amau zong cin nawn lo. CNDF in zong cin tuan lo. A nih a thautang cin lo tuaktuak, bang hang? Kido taktak ciang thautang cih pen tam man lua in, a tam man kia hi lo in a, lei zeuhzeuh nading om denden lo. Lei ziauziau nading om denden lo. Tua tungtawn a hi le bang, ei sung kido kei pen baih tuan lo. Tua hi cianga CNF in tun a kim a pam pen hong do nuam ding. ZRA zong do kik nuam ding. Kum tawna do, kum 4 vilvel a do sa. Do kik nuam ding, bang hang cih leh a nunung lam bang hi leh Tuikhiang khawng amau si ziahziah e maw. Zampi khawng a dong si ngiatngiat uh e. A sihna mun uh tam mahmah lele. Bang hi Laitui khuamual khawng a, Laitui khualu khawng a dong na si lua uh. A si luangte uh zong a top man lo a uih tampi tak om. Tua bangin ngaihsun leng, amau kilalsak, kiphasak, ahi hang amau ngimna khempeuh tangtun khin ding hiam? Amau deih bangbang na khempeuh piang tawntung ding hiam? Tua hun beisa kum 4 pen piang mah, tu nua piang suak lai ding hiam? Tua pen kua khut sung om? Zomite khut sung om, CNDF, Laizo, Bawmzote khut sung om, Mara khut sung om. A hang in ah CNF deih lo taktak le CNF in a langpan phat diakdiak pen Zomi cih tawh, Laizo, Bawmzo cih tawh, Mara. Hih teng pen a zakdah penpen teng. Tua lo khanglamte le pen Mindat cih khawng zong a om lo hi lo, Paletwa cih khawng a om lo hi lo. Ahi hanga Mindat cianga themcik gamla suk pian in ah CNF te tawh tua zahpi a, tunai diakdiak a tua zahpi kinawngkai zo pha lo maw. Tua lo Paletwa ci leng la AA khut sung a om khin, tua cianga tua lamte pen themcik, khanglam buaina pen themcik confused, buaihuai pian. A cia gen dan hi bilbial phot ahih cianga tua i context pen Arakan context hi lo maw, AA context hi lo, a cia AA lamte koih phot leng maw. Tua cia AA lamte koih phot a gen, i gen cianga pen CNF i zakdah taktak lian pen Zomi tawh, Laizo, Bawmzo tawh, tua cianga Mara, hih teng. Zomi pen Champhai kim le district nih le thum ah Zomi pen a 10,000 lom a kiom ahi ve Mizoram ah zong. A 10,000 bangzah lian gen thei khang. Lusei Hill cih a om lai a, tuma kum 100 lai a, nampi Lusei Hill a nampi nga om lakah Zomite pen nampi khat ahi ve. Tua pen tun tampi tak pen amau Zomi kici zo nawn pha lo, gen a Sailo cih khawng bang a taktak a Zomi sung hi zaw maw. A Lusei cih sung pan hi lo, Duhlian kampau masate hi lo. Ahi a tawp ciang amau pen Duhlian bek hong pau mawk ahih ciang, tua ciang amau pen Mizo nai, Mizo cih sungah amau a lut a lut, inntekpi a hong om uh. Tua hi kei leh nidang hi leh amau pen a taktak tangthu ahi a hi leh amau pen Duhlian kampaute hi lo limlim maw. Tuan ka gen nopna, Zomi a kici pen Mizo sungah a lut, a lut, a lut, a khangkhang a lut, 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 lut e. Tua pen bang hang? Duhlian kampaute na Sailote i makaihna nuai ahi zong a pau zun zo, kem zo, tua pen midang teng pen a sungah lut, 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 lut. A lut lo zo te pen Lakhel lamte le Lai lamte maw. Tua i ciah tua Lai i cihna sungah, den a i gen Lai holh i cih gen zong pa. Tua khit cianga Lakhel cihna sungah tua Marate hi pa, ei gam a Marate. Tua ciah CNF in pen a zakdah penpen pen ei Zomi cianga pen ahi leh Mizoram a a 50,000 batbat a tungsiah kiom ding. Tangtawng a Mizo pau bekbek pau ta mi tampi tak na om zo mai lai ding. Mizo pau pau na om mel lo honpi khat na om ding, pau nai lo zong honpi khat na om ding, a pau pau zong na om ding, a kisinsin zong na om ding. Lamka lamah a teng phit tang a maw, Zo suan Zo tate kiom maw. Tua ciah tua pen i lungngaih ding bang hiam cih leh CNF in tua bekbek a lau pen lakah Zomi a kilau pen ahi ve. A khangtawnah tuma kum 100 le kum 50 kim pan kipan CNF bawng lamten Zomi pen lau. Tua dan mah zong amau zong ei lam pen deihzang nawk zo pha lo bang ciah i lai lak ahih leh, Zahau pawl, Hlawnceu, i dana i kal lakah om ahih cianga ei lam a zong ban taktak khin lo. Tua cianga Khalkha pen i kinuai zeuhzeuh na om hanga i kinuaina themcik tawm zaw. Tua ciah i tel ding thupi bang om hiam cih leh i khangah Zo suan Zo ta kamphen kul lohte pen a tam hi napi in i hat taktak ding banga tu dong ciang hat zo nai lo i cianga tu khang pen ei a dinga golden chance ahi diam cih pen kaihsun kai ve maw. Tua hi leh golden chance ahi nading bang hi kul. Khatna nidang pek pana ei pen Laizo tawh kipawlte hi ve. Pu Khan Thuamte hun lai ngiat nangena Laizo tawh kipawlte hi ve maw. Zomite cihte. Tua ciah bang kihih thei, Zomite in pen Laizo tawh ke no na mun na mualte uh na ke mun gentehna in Laizo pawl in, CNDF pawl in, tichilh bangah amau tam ahih leh amau tawh, tua ciah Zomi zong tam ahih leh bangci kitel siam a maw, sungtum pusuak thei ding a, tuicilh cih khawng va kem khawm ding. Khuamawi khawngah kua tam pen? Duhlian kampau tam pen maw? A kei leh Laizo kampau tam pen maw, Zomi tam pen? Tua tam tungtawna hi kizahtak dingin khat le khat kitelsiam dingin thau tek tawi lel ding e. Hualngote in zong tawi ding, CNDF in zong tawi ding, ZRA in zong tawi ding, hi lel tawi ciat ding. Tua bangma Zolente khawngin zong tu tadih a poimawh pen bang hiam cihleh a veka unify, nam khata lawng khat nuai i om theih nai kei leh zong, coalition dana om dingin ah Tedim gentehna Lawibual pana Sakollam lamah, hua lamah, Khaikam kikal khempeuh pen, Sijin le Zoland in a nia lenkhawm ding. Min Aung Hlaing phuaih tate pen a sawt lo hong kah nuam ding ci leng maw Kawlpi pan. Dakasa pana le Cikong, MOC khawng pana a sawt lo hong kah nuam ding uh hi ve ua. Tua hong kah nuam dingte pen Zoland le Sijin in nasa taka nang lel ding. Tua cianga a sunga CNF buaina pen, ZRA le Mara tawh bang ahi, CNDF Laizo pawl in nang ding. Tua ciang CNF te pen va do kei ding, va sim kei ding hi lo. Amau khem Thantlang le Mizoram nesat Falkawn khuagei a a khem uh, amau Chinlung khem a amau na om lel ding. Tua Chinlung khem pan a tunga hong kah lo ding amau maw. A tunga leilet om, rihli om. Tuate a kah nawn lo ding a bawl ding. Hih Chinlung khem a CNF te Chinlung khem pan a nuai siah lamah maw. Lairam teng amau na om ding. Mara gam a pen MDF te na om ding. Tua khit cianga leilet pan a tung lam a pen Hualngo le CNDF zong a lemtang banga kiho ding na om khawm ding. Hualngo tamna ah Hualngo thautawite om ding. CNDF tamna CNDF te om ding. ZRA mite tamna, Zomite omna ZRA te om lel ding. Tua cianga Tedim, dena i gen Lawibual pana nisuahna lam khempeuh Khaikam kikalah Sijin le Zoland in mawhpuak la ding, tavuan la ngiat ding, hih teng khempeuh pen SAC te kahsak nawn lo ding leilam pan. A ut uh leh vanlam pan helicopter khawng tawh khesak ci mai uh. Tua pen Tedim huam ciangciang le Khaikam kikal pen Zoland le Sijin in tavuan la ding. Tua bang dana gentehna hi ven tua pen maw, ahi hi lo maw gentehna. Tua bang dana coalition cih a om kei leh CNF in pen a kim a pam teng a nuai theih nuai bang ang nuai nuai ding, tua pen SAC te kiangah thautang tua zang khiat un, tua zah kisam ung na ci zel ding ahi ve ua. Tua cia tua ci zel ding a cia tua pen nan kisam cih khat tua pen i telsiam ding kisei a deihsak kai ve. Tua cianga CNF i lungtup taktak tel hang mate, tua i tel nak leh ei zong ei lungtup pen tel ding hi ve. Ei area, i mun i mual i kep zawh nading kisam hi mai.